I see your presence in the presence of your love. Oh, yes, we bow, we bow, we bow, we bow, we bow down. In this place, in this place, we bow down, we bow down. You are Lord, you are Lord. In this place, all I need, you are all, you are all I need. Is your face I seek, Lord. Is your face I seek. In the presence, in the presence of the Lord. We bow down, we bow, we bow down, we bow, we bow down, we bow down. Lord, I confess you are in this place, Lord, in this place. We bow down, we bow down. I confess you are Lord. You are Lord, you are Lord, you are You are Lord in this place. You are Lord. You are Lord in this. You are my Lord. You are Lord. You are Lord Jesus. In this place. You are Lord. You are Lord. Hallelujah, hallelujah. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, Ẹdo ni rre South Africa, Ẹdo ni rre Australia, Ẹdo ni rre China, Ẹdo ni rre UK, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ni rre Spain, Ẹdo ni rre Italy, Ẹdo ni rre ẹvbo hia, wa hia bẹdẹ nẹ, wa gia si koko o, ima hia na erhunmwu, ima hia tie ebe ne ọ wanrẹn ẹdẹ nẹ na. khian. Wa hia bọ khian o, Ẹdo. Ẹdo, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne wo Osanobua, Ẹdo ne Osa fiangbe, Ẹdo ne Osa rẹn. Wa bọ khian o, wa bọ khian o, wa ya fẹ tota, wa ya fẹ tota, na ru Osa, na vbe ta ẹmwẹ ọnrẹn, na vbe na erhunmwu ghẹ ẹre. Ẹre na, ẹdẹ erhunmwu ẹre nọ. Ne odẹ ma ma rre ne a dia, ma ya ta ọghe ne egbe mwa. Ẹre na ma ya ta ọghe Osanobua. Uyi ọghe Osanobua ne ọ ke ẹdẹ nẹ, ma kpọnmwẹ ma rre owa Osanobua ne ọ ghe odua mwa. Ma hia fẹfẹfẹ, ẹdagbọn ma hia fẹfẹfẹ. Ma vbe tie ebe na wan ẹwẹn, ma vbe na erhunmwu ghe ruẹ. Vbe a wo ne u miẹn vbe obọ mwa erhunmwu ne ima na ẹre na, ne ọ sẹ egbe mwa, ne ọ ru ọma ne ima, ne ọ gha fiangbe ne ima. Iwẹ hia fẹfẹfẹ, ọghe Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ke egbe ọba do sẹ egbe ni gie, do sẹ egbe erha vbe iye. Ma ya miẹn afiangbe vbe agbọn na, vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan evba. Isẹ, isẹ. Igbabokhian ne uwa hia fẹ nọ rre, idẹghẹ uwa hia o. Ma giẹgiẹ tie ebe ne ọ huanrẹn, ne ima ru ẹre na, ọre devotional. Devotional. Ena ya ni khare wẹ erhunmwu, ẹ i ma na ẹre na. Erhunmwu ma na ẹre na. A gie tan gbe. A gie tan gbe. Ẹhẹn. Eke ne ima tie ebe ne ọ huanrẹn, ọ na gha re ebe Luk, uhunmwu iwe nẹ, uvbi eha yan ogie. Ebe Luk, uhunmwu iwe nẹ, uvbi eha ọ ya yan ogie. Ẹhẹn. Emwi ne ima ra guan kan ọre erhuanegbe ọghe Jesu Kristi. Erhuanegbe ọghe Jesu Kristi. Erhuanegbe ọghe Jesu Kristi. Ẹhẹn. Ọ gie ima tie ebe ne ọ huanrẹn nian, ebe Luk uhunmwu iwe nẹ, uvbi eha yan ogie, ọ khare wẹẹ, ẹ i Jesu na khama iran wẹẹ, ọmwaikọmwa ne ọ i ho ne ọ bu imẹ gha dee, sokpan wa sẹ erha ra ye otọ, ọ sẹ iye ra ye otọ, ọ sẹ etiọnrẹn ra ye otọ, ọ sẹ amwẹ ra ye otọ, ọ sẹ emọ ra ye otọ, ọ i vbe sẹ egbe ra ye otọ, ọ ke sẹtin do gha re erhuanegbe mwẹ. Emwi ne Jesu ta ọkọnkọn o, ọ wẹ ọmwaikọmwa ne ọ ghi ho ne ọ do gha re erhuanegbe ọghe irẹn ne Jesu, ọ ghi he erha ye otọ, ọ ghi sẹ iye ra ye otọ, ọ ghi sẹ emọ ra ye otọ, ọ ghi sẹ amwẹ ra ye otọ, ọ ghi sẹ etẹn ra ye otọ, ọ vbe sẹ egbe ra ye otọ, ọ ke sẹtin do gha re erhuanegbe ọghe irẹn. Erhuanegbe ọghe Jesu Kristi. Erhuanegbe ọghe Jesu Kristi. Vbe ọre erhuanegbe? Erhuanegbe ọnii emwa ne ọ mu ukhọ ọmwa yarrie, emwa ne ọ mudia ne ọmwa, emwa ne ọ te ne unu ne ọmwa, emwa ne ọ ru emwi ne ọ khọghọ ọmwa, emwa ne ọ la odẹ ne a la ẹre, emwa ne ọ wan lẹga emwa, emwa ne ọ te ne unu ọmwa vbe rre evba, ne ọ rhie ẹko ọmwa ma ọmwa ọvbehe, erhuanegbe, ne ọ lele ọmwa, ne ọ khuikian lẹga ọmwa, erhuanegbe. Emwa hia mwẹ erhuanegbe. Avbe baba vbe mwẹ erhuanegbe. Avbe iyeye vbe mwẹ erhuanegbe. Avbe ogie iran vbe mwẹ erhuanegbe. Jesu wẹ, rẹn ma wẹ ne ọmwa gha re erhuanegbe irẹn, sokpan ọmwa gha re ọrhuanegbe irẹn, ọ gha ho ne ọ gha re ọrhuanegbe ọghe irẹn ne Jesu. Ọ ghi sẹ owa sẹ odẹ rae, ọ ghi sẹ erha sẹ iye rae, sẹ etiọnrẹn rae, sẹ ẹgbẹe rae, sẹ ọmọ amwẹ rae, ọ ke sẹtin do lele iran, ọ vbe siẹn egbe ẹre. Erha mẹ, okpemwi nọkhua Jesu ta ẹre. Rhunmwuda emwi ne ọ ta na, emwa ni bun sẹtin lele Jesu. Wa i yerre Jesu, Osanobua nọ o, Ovbi Osanobua nọ o. Okpemwi nọkhua ta, sokpan ọnii ọre ẹmwata ne ọ rrọọ. Ọnii ọre ẹmwata ne ọ rrọọ, rhunmwuda emwa eso ye imama sẹ lele Jesu. Emwa eso ye ẹkẹ vbe ro lele Jesu. Emwa eso ye ọmọ ro ma ro lele Jesu. Emwa eso ye ẹko oghe lele Osanobua. Emwa eso ye amarẹn sẹ lele Osanobua. Iran i wẹ Osanobua iran lele, vberriọ iran rre evba. Ẹ i re Osa iran lele yeye. Ẹmwẹ ne Jesu khare, okpemwi nọkhua nọ o. De uwẹ a miẹn emwi na na miẹn imama sẹ. Imama sẹ ọre obọ agbọn hia, imama sẹ. Imama sẹ rre ivbi esuku, ivbi esuku iran wẹ iran rrie esuku, iran sẹ odọ iran ya gha yo gha rre, iran tie ebe, iran ru ebe. Imama sẹ ọre rre esuku. Imama sẹ rre ẹki, ẹki na do. Emwa eso wẹ iran do ẹki. Ẹ i owa, ẹ i odẹ. Ẹ sẹ ọgban, ọgban, ẹ sẹ uwawa. Iran wẹ iran do ẹki, vberriọ ẹki iran do, ẹki ẹghẹ iran ye. Emwa eso wẹ iran, ẹvbo iyoko iran khin, vberriọ iran ye ẹvbo iyoko ọghe ẹmwata. A miẹn emwi na na miẹn ima sẹ, imama sẹ, Jesu ne ovbi Osanobua rẹn ọna, wẹ imama sẹ bun vbe agbọn, ọ na ko gbe ẹho ama iran. Ọ na gbe ẹho ama mwa na agbọn, ọ na gbe ẹho ama imẹ kevbe uwẹ. Ọ wẹ deghẹ uwa lele irẹn, u ghi siẹn ẹgbẹ ruẹ, u siẹn erha siẹn iyuẹ, u ghi siẹn etuẹn, u siẹn amwẹ, u siẹn emọ, u vbe siẹn egbe ruẹ, u ke sẹtin lele irẹn, u ke do gha re erhuanegbe ọghe irẹn. Vbe a ghi siẹn erha ọmwa siẹn iye ọmwa hẹ, vbe a ghi siẹn ọtiọnmwa hẹ, vbe a ghi siẹn emọ hẹ, siẹn amwẹ hẹ, Ọ wẹ na fi iyeke gbe iran. Ẹ i na fi iyeke gbe iran vbene ima na gbọn oho. Ọ he wẹ na ghẹ ghi gha lele emwi odẹ ne iran lele. Odẹ ne baba lele, odẹ ne yeye lele, odẹ ne etẹn lele, odẹ ne amwẹ lele, odẹ ne emọ lele, odẹ ne otu na rrie lele. Ni bun vbọ, Osa ma miẹn. Ni bun vbọ, ọ ma ye Osa. Ni bun vbọ, Osa ma kue yọ. Ni bun vbọ, ọ ma huan. Ni bun vbọ, ọ ma gba. Ni bun vbọ, a ya so eni Osa. Ni bun vbọ, a ya kha sẹ kha ma Osa. Ni bun vbọ, a ya dọlọ ne Osa. Ẹ Jesu na wẹ, deghẹ uwa lele iran, odẹ ni ne ọ ma gba hia fẹfẹfẹ, odẹ ni ne ọ ma ko hia fẹfẹfẹ, odẹ ni ne ọ ma huan hia fẹfẹfẹ, odẹ ni ne ibeleku ye, odẹ ni ne ohoghe ye, odẹ ni ne oyi ye, odẹ ni afiangbe ne ọmwa khin, ne ọmwa khin, ne ọ ye, odẹ ne ọ ma gba, odẹ ebiebi, odẹ asọn, odẹ ẹbo, odẹ ẹbọ, u sẹ odọ hia. U ghi sẹ odọ hia. U do gha mwẹ ẹmwata ọghe kuata, ọghe ẹmwata Osanobua. Deghẹ I re rriọ, ẹ i tu a lele iran o. Gelegele, odẹ ọghe emwa na gbọn, ẹbọ rrọọ, ekhẹdan rrọọ, orukhọ rrọọ, ẹbeleku rrọọ, ọ i si iwinna nọ o, ọ i ẹgbẹ nọ o, ọ i ẹvbo nọ o, ọ i isi nọ o, emwa ni bun viọ obọ ye emwi ne ọghe Osa. U gha viọ obọ ye emwi ne ọghe Osa, u sẹtin gha re erhuanegbe ọghe Osanobua. Wa hia ni ye esọsi, wa ghi ye ẹre o. Wa hia ni mu Bible, wa ghi ye ẹre o. Wa ghi ye ẹre o. Wa hia ne ọ viọ mu gbugbe, wa ghi ye ẹre o. Wa ghi ye ẹre o. Wa hia ne ọ mu cross ye urhu, wa ghi ye ẹre o. Ẹ i ma ma sẹ a ya lele Osanobua. Ẹkuata, uyinmwẹ, ekhọe ne ọ ma, orhiọn ne ọ gbae, orhiọn ne ọ wanrẹn, a ya lele Osanobua. Jesu wẹ de uwẹ a lele irẹn, wa i rhuan egbe na ya lele irẹn, u wẹ lele irẹn ọghe ẹmwata. U ghi sẹ odẹ dan ni ya fẹ rae. Ẹ i ma ma sẹ Osanobua gualọ, ẹkuata ọ gualọ. Ẹ i ma ma sẹ Osanobua gualọ, uyinmwẹ ne ọ gbae ọ gualọ. U ghe egbe wẹ ẹdẹ nẹ na. I ma ma sẹ wẹ ya lele Osa, ọghe ẹmwata wẹ lele Osa. Ọmwa ne ọ lele uwẹ, ọ gha kha ghe Osanobua rẹn gele lele a. Ọmwa ne ọ lele uwẹ, ọ gha kha ghe Jesu rẹn gele lele a. Ọmwa ne ọ ya ẹmwẹ ne u ta yi, ọ gha kha ghe ẹmwata Osanobua rẹn ya yi a. Ọmwa ne ọ rhie uyinmwẹ ruẹn, ọ na gha lele, ọ gha kha ghe uyinmwẹ Jesu, ẹyẹn lele a. Ọmwa ne ọ wegbe ne ọ ya re erhuanegbe ọghe Osanobua, ọghe Jesu Kristi, ọ rhie uyinmwẹ ne ọ gba ladian. Ẹ ọghe ibeleku, ẹ ọghe ogberhu, ẹ ọghe ohoghe, ẹ ọghe arha, ẹ ọghe aduoyi, ẹ ọghe azogeghe ba ẹdin ima, ẹ ọghe atọkpa, a ya tọ vbe odieke, ẹ ọghe atọkpa vbe odaro, a ya vbọ vbe odieke. Ibeleku ne agbọn fi, Osanobua bẹghe ẹre. Ọ wẹ ne u sẹ ne ira ẹre. Te uwẹ gha gele lele irẹn ne Osa ne ọ ghe odua, wa gha gele ru odua erhuanegbe ọghe irẹn, u sẹ odọ rae. U ghi sẹ odọ rae, ne agbọn ru ne ọghe Osanobua ọ bun gbe o. U sẹ odọ rae, sẹ ne ẹre rae, sẹ orukhọ rae, sẹ ibeleku rae, sẹ ohoghe rae, sẹ ogberhu rae. Ẹ i zẹ ogege ba ẹdin ima. Wa rhie aro ya Osanobua ne uwa lele ọghe ẹmwata. U gha lele ọghe ẹmwata, eyan ni eyan ọ gha mu ẹsẹ nuẹn. Afiangbe ne ọ winna rhie rre, ọ gha rhie ẹre nuẹn. U gha lele ẹsẹ ota, ọ gha miẹn uwẹ fan okiekie, ye emwi ọfunmwegbe ne ẹmwẹ mwa khẹ emwa ne ọ lele. Osanobua ne ọ miẹn ima hia fẹ fan o. Isẹ. Eyan ne ọ yan ọ gha fiangbe ne ọ rhian rhie ne emwa ne ọ lele, Osanobua ne ọ gie ẹse ima obọ o. Isẹ. Ọkpa ghi nọ, ma gha lele Osa, ma i lele ọghe ẹmwata, ma lele ọghe ẹkuata, vbene Osanobua gualọ yi, ẹ i vbe ma ne emwa na gbọn ruẹ. Osanobua ne ọ rhie ẹtin ne ima, ma ya lele ọghe ẹmwata. Isẹ. Wa gia na erhunmwu o, Ẹdo. Wa gia na erhunmwu. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa. Uwẹ sẹ ẹmwẹ ne u tama ima o. Uwẹ sẹ. Uwẹ de ima lele ruẹ, ma i wa sẹ odẹ ne ọ ma gba hia rae, odẹ ebeleku rae, odẹ oghe rae, odẹ ebiebi rae, orukhọ ne ima sẹ rae, ma lele ruẹ ọghe ẹkuata. Osanobua ne erha mwa. Deghẹ ima lele ruẹ ọghe ima ma sẹ, ne uwẹ ma kue yi, ne uwẹ ma miẹn obọ mwa, lahọ yabọ mwa o. Lahọ wowo yabọ mwa. Lahọ wowo yabọ mwa. Ma mu Bible, ma mu ugbe ye unu, ma ye esọsi, lahọ gi ima ye ọghe ẹmwata. Ne ima ru ya fẹ ne ọ ma de fiọ, lahọ unu yabọ mwa. Ke ban kpa, ma ho ne ima lele okpowẹ ruẹ, ma ho ne ima lele odọ ruẹ ne ọ gbae, ma ho ne ima khian vbe ukpa ruẹ, ẹ gi ima khian ebiebi o. Vbe a rra ọnii erha mwa, ma ho ne ima gha guọmwadia ruẹ, ne ima vbe gha re erhuanegbe ruẹ, rhie ẹtin ne ima, ne ima ya re erhuanegbe ruẹ ọghe ẹmwata. Kevbe agbọn na, kevbe agbọn nọ dee, ebo hia agbọn na, ma i vbe a rre usun emu ne uwẹ a tie ra arriọba ẹrinmwi ọghe ọfumwegbe ruẹ ni, ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ọna ma nọ ẹn, eni Jesu Kristi. Ivbi ya fẹ, eke ne iran na khian, eke ne iran na winna, eke ne iran na kha, lahọ Baba ne u rhie ẹtin ne iran. Ẹ gi iran fe dee, ẹ gi iran tẹ, ẹ gi iran fafa, ẹ gi iran kulo, ẹ gi iran kpe fuẹn. Iyobọ ne iran, orhiakomitọ ne iran vbe dagbọn. Ne ọ ghi iran vbe de fiọ, ne u ma mwẹ iran vbe ladian, ne ukpa ruẹ mwẹ eke na ladian vbe dagbọn iran, ne a gha kpọnmwẹ uwẹ khian, ne a gha rre uwẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹsẹ ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, a wẹ ọmwa Osanobua uwa, akugbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn rẹn, tuorre o, tuorre o, tuorre ne u deba mwa, ne u ka ro ne ima, ne u ke iyeke ne ima, ne u gbe lẹga mwa, ne u wan lẹga mwa, ne u gha sa mwa, ne u gha ru gue mwa, ke eban vbe gha rae, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia ku yọ o, itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe ni rre isi, wa hia nọ rre, wa be vbe aro o, wa khian, eke ne iran gbẹn share yi, share ọre ototọ vba, ọre ototọ vba vbe uyẹn egbe na, u ya ye obọ kan rẹn share ni. Emwi ne a ta ya fẹ, ọ wa bu emwa ya fẹ ne ọ ghi ọse ruẹ, ọ wa bu iran rrie owa. U ye obọ kan rẹn share, ọ wa bu iran rrie owa, ẹvbo kẹvbo ne iran gha ye. Wẹ kevbe kpa, u vbe ya rrie YouTube. YouTube eke ne ima na share koko ghẹ ukpọta na hia fẹfẹfẹ ọre odọ. Wa miẹn eke ne Bishop Aghawa na gha yo gha rre vbe odọ. Wẹ sẹ evba, wa miẹn eke ne iran gbẹn subscribe yi, odukhunmwu wa. U vbe piọn rẹn subscribe. Subscribe. Wẹ subscribe, ọ yi unu kha, u mu ẹvbo. U rre usun emwa ne ebo ka, a ka emwa ne ọ ghe emwi na na, a ke ya. U rre usun emwa ne a ka, emwi ne a ta na, ne iran ka, u rre usun, rre ne usun. Ẹhẹn, ne ọ miẹn eke na ma, ne a miẹn eke na mu fua. Ne ọ ghẹ do ghẹ wi o, ivbi Ẹdo, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Wa rhie obọ ba mwẹ o. Wa gha ghẹ ẹdẹ gbegbegbe, vbene I ta na, eke na gbẹn share ni ya piọn rẹn, na ya piọn rẹn, ne ọ miẹn eke na va uwu ota agbọn hia. Eke na gbẹn subscribe yi ya piọn rẹn, ne ọ miẹn eke na ka ruẹ ba enu usun. Osanobua gha fian gbe uẹ, ẹdẹ dagbọn ya fẹfẹfẹ. Ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ke ikpia ke ikhuo, Osanobua ọ gha fian gbe uwa hia fẹ. Agbọn gha ma uwa, agbọn gha ma uwa, ọ gha ma uwa vbe ma ivbi uwa. Isẹ, wa bo khian o, ẹmwẹ uwa ye mwẹ gbe, ma dẹghe, ye yọ. Ivbi ẹvbo mwẹ na khin, ivbi ẹvbo mwẹ na khin o, wa do mu mwẹ dede, ehia ye yọ. Ẹguae vuọn, ọ ba ghọghọ yi, ehia ye yọ. Uyọ wọ Osanobua. Mẹ mwẹ ẹvbo, I mwẹ etẹn, I mwẹ ẹgbẹe, I mwẹ ivbi ẹvbo, ẹlẹghia, ke ighele, ke enikhuo, ke ẹyogha, ke ediọn, ehia gbae. A na khin vbọ? Ehe ẹfẹ hi kokobi, koyọ o. Itu wa hia o, ivbi Ẹdo, wa hia, egbe furre, ivbi agbọn, Rafiu Bello, wẹ sẹ o, ọmọ Stella, wẹ sẹ o, Destiny, ọbokhian, ọmọ Sẹfe, ọbokhian, ọmọ Zusi, ọbokhian, Osarọ, ọbokhian o. Ọbokhian Osarọ, koyọ, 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 koyọ. Idaghe wẹ Sunday Prince, ọbokhian. Osagie Bello, ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Iran hia ne ọ wa rre sin. Erriọ iran bun wa, wa gha ma o. Wa tie ivbi Ẹdo hia rre, wa gha wu ewẹ khian. Wa gha wu ewẹ khian, ọ ghẹ do rre nẹ o. Wa gha wu ewẹ khian. Wa gha wu ewẹ khian ne hia gha họn, ne iran gha rre, wa ya piọn emwi ne iran tie share, ne ọ la khian uwu ota agbọn, ne ọ la khian ne ẹvbo hia gha họn, erriọ nọ o. Ẹhẹn, ọbokhian, ọbokhian, Solomon Idemudia, wa ka rrie, ọbokhian o. Ọbokhian o. Koyọ, koyọ, koyọ. Ẹhẹ. I ya khuẹ ghi vbe nọ o. I ya khuẹ ghi vbe nọ. Ẹhẹ, ma da khuẹ o, I ya khuẹ, ma i vbe dee. Ẹvbo i wa buyọ buyọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọsẹ mwẹ, ọ si wan na, e bishop nọ o. Ọsẹ mwẹ ne ọ si wan na, e bishop ẹ vbe nọ. Ẹhẹn, ma hia gba rhuan. Iyọ Osanobua. Ẹhẹn. Ọ do gu mwẹ wẹ na do wẹ na. Ọ si wan ke irẹn ke erhuan egbe ẹre. Ẹhẹn, Osa vbiẹ Idiaghe, ọbokhian o, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ne wa ta, ọ gha bun yọ o, ọ gha do gha bun yọ o. Happy Edo, ọbokhian, Uyi Osunde, u rre evba, ehe, Happy Joy, u rre evba, Prince Ọmọnigie, Ọmọnigie, ọbokhian, Philip gha rre evba. Ẹhẹn, eo, wa ni khin, eo, eo, e Paul gha rre evba. Teddy Ogiamẹ, ọbokhian baba, eo, ẹdẹgbegbe nọ o. Ẹhẹn, Iragbọn, Bello Sagie, eo, eya ye yọ, eya ye yọ, ọ ye vbene a mudia ye ọkpẹnzẹ, ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ne wa ta, ivbi Ẹdo ne wa rre, ivbi Ẹdo sesese. Wa mose egbe o, wa ye obọ ma agbọn mwẹ o, wa gha ru emwi esi, wa gha winna vbe ẹdẹ agbe, oha, wa gha winna vbe ẹdẹ agbe, ẹhẹn, wa gie ohi winna mu uwa, họn nian, wa gha winna, eke ne uwa ni gha ye, wa tie egbe ma emwa si wa khin. Jesu wẹ, vbene Jesu ta ẹban, wa ọghe ẹmwata, wa okhuo ọghe ẹmwata, wa okhuo ẹmwata. Erriọ nọ, a gha hun si uwa rre o. Ẹhẹn. Hallelujah. Eo, ọ ma, ọ vbe khin ya khuẹ. Eo, ọbota o, ọbota, ọbota, ọbota. Ọ vbe khin ya khuẹ o. Eo, ta deba wa. Hallelujah. Akoyọ, wa wian do o. Ẹ na ma wa bun, wa gi ma bun sọdan, bun sọdan, bun sọdan. Vbe iwẹ rre, vbe etuẹn rre. Ẹ, u ya piọn oshẹ ni na kaban. U rre evba, ọbokhian. Ẹ, kevbe subscribe. Kevbe subscribe na kaban. Ẹhẹn, ẹmwẹ ọbo ma wẹ vberriọ o. Amen. Isẹ. Isẹ. Ye, ọba ẹwae nọ rre ẹkete, ọ gha tọ ikpẹvbo ẹkete. Erriọ gha ma, wa gha ma. Ọ yọkpọ ẹmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹre fo o, isẹ. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Iran khuẹ ma vbe dee o. Wa khian owa gha ma, odẹ owa gha ma. Wa de hia ye wan imose imose. Wa rrie evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹhẹn. Sokpan wa ma i digbagbe, iran wa digbagbe ẹ ma o. Ẹhẹn, wa fẹko o. Akoyo wa khian owiẹ o, ovbi Ẹdo. Wa i wa buyọ buyọ, ma i khama ne ima i kpa. Ehe, ọnii eha yan gie, oko mwẹ. Ẹhẹn, oko mwẹ. Erriọ gele nọ, hera mẹ. Erriọ gele nọ, hera mẹ. Iye, ẹfo ẹre na. Ẹfo ẹre o, iran wa werriegbe rre, Osa ẹtin ọbokhian, eo, Patience ọbokhian, eo, Victor ọbokhian, eo, Idahosa ọbokhian, eo, erha mẹ, erha iran bun wa, Osa ọbokhian o, eban wẹ de sin, eo, ima, avan rẹn o, eni nọkhua, erha mẹ, Edith, Osas, oko mwẹ, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa ra rre, ẹdẹgbegbe nọ o, wa gie egbe wọ wa. Osagie Peter, Osagie Peter, eban wẹ dee, ma ta ẹfo na ghẹ ra, kẹli odẹ, urhoda, dẹvbo ne u ye, e UK vbe odọ, erha mẹ, ẹhẹn, o, ẹmwata, I ru ẹmwẹ uwa o, ẹmwẹ uwa ye mwẹ o, Kingsley ya ye o, ehe, ma da ovbi erha mwẹ, eban de ovbi erha mwẹ, o, ma ta muan nẹ o, ọbokhian o Kingsley, de owa ma, de ẹgbẹ ma, etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, dian hia ma, ẹhẹn, wa lele ukpo wẹ o, ukpo wẹ baba o, ukpo wẹ Osanobua. O, ẹhi ọbo William, ko yọ ọbokhian, ivbi Ẹdo, wa gha ma. Eo, Ivbi Ẹdo wa ma, rhunmwuda iran, iran ye mose, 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 mose. Oh! Iran ye mose, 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 mose. Eni ikhuo ye, iran fua ẹghẹ. Eni ikpia kue, iran khuikhui ẹdun ne khui na mẹ. Oh! Wa gu ẹre wan wa van. Wa gu ẹre wan wa van. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ọghe Ẹdo wa ma, ọghe Ẹdo i wi o, isẹ. Ọghe Ẹdo wa ghẹ gie wi. Evba eso iran ya ma ẹvbo iran vbe university. Iran ya bọlọ emwi ye university, iran bọlọ emwi ye ẹvbo ebo. Ima vbe ru ọghe ima, ma nẹ do. Wa gie ima vbe wan ne egbe ima. Wa gie ima vbe wan ne egbe ima na vbe kobọ kugbe. Iran ya dọlọ ẹvbo mwa yi. Ma ka sẹ emwa, Ẹdo i si agbọn, Ẹdo ne ẹrhuata, Ẹdo ne ẹrhuarre. Ma miẹn, ẹhẹn, idaghe wẹ. Idaghe wẹ. Ẹmwata nọ, ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ o, ma hia kobọ kugbe, wa kobọ ba mwẹ. Ohọn Osa i khin, ohọn Osanobua i khin, ẹ i ya agbọn do ru. Wa gie obọ ba mwẹ do, ne ima koko dọlọ ọghe ẹvbo ima yi. Ma gha mu otu ọkpa agbọn o, ma gha mu otu ọkpa agbọn na tie Edo International Congress. Edo International Congress. Ẹ i ma mu gbọ na, ọghe Ẹdo nọ. Ne ọ vbe ya kọnkọn, vbene ọ ghi iran ni khẹ kọnkọn. Erriọ nọ, ma yan wa, ma Ẹdo. Ẹ i na biẹ ọghe ima ghe okhiẹ, awa, awa. Ima hia vbe ru emwi hia ne iran vbe kẹ ka ru, ma vbe ru sọ ni. Ima vbe ru sọ, ma vbe ho, ima vbe ru na gban, isẹ. Ẹdo koyọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ baba koyọ evẹ, wẹ sẹ, u gha ba Osa ọdiọn, wẹ sẹ evẹ, oh, yes, yes, u ma rherere ọma. Ọgọkpa ma ho na ya wẹ. U ma vbe rherere, ọ vbe ma. Eke na ta yi, u vbe ya piọn ẹn ne u miẹn eke na ghẹ ẹre. Ẹhẹn, u vbe share, u vbe share, u vbe piọn ẹn ne ọ gba avbe ọse vbe ya fẹfẹfẹ ne ọ rre uwu ota agbọn, ọ wa bu iran. Wa mwẹ ebe, wa ma share. O, wa mwẹ ebe, wa ma share o, wa hia fẹfẹfẹ. U ya piọn share, wẹ piọn, ọ wa gba uwu ota agbọn hia. Wa gie ọghe do gba uwu ota agbọn hia. Wa họn ẹmwẹ ne I ta. Ẹhẹn. Wa gie uhunmwu gie baba o, wa gie uhunmwu gie iye o, wa to, wa ta ẹmwẹ iran o, wa tu iran mẹ o. Ọ khama iran ne ẹmwẹ iran hia fẹ. Eni wan kpẹ, eni wan ku. Avbe ighele ni rre ẹvbo, ero ghae. Wa wẹ itu iran hia fẹ. Ekhara ne imẹ gbẹn, ekhara ne imẹ gbẹn ne ima he tie ọbun o. Wa miẹn, I ra he tie iran ni, wa miẹn eke ne I na tian do. I na tian Ọba, I na tian Enigie, I na tian Ọdiọnwere, I na tian Erogha, I na tian Ighele. Erriọ nọ, iran vbe tian wa ni rre ẹvbo ebo. Erriọ nọ. Uwẹ ẹmwata, ẹmwata ni khin, erriọ gele nọ, ẹmwata nọ. Ko yọ, I wẹ ẹmwẹ uwa o, ẹmwẹ uwa ye mwẹ o. Ọmwa ne ọ mwẹ uwa winna mwẹ vbe ọvbokhan ta, eban mẹ dẹ uwa nian, wa hia fẹfẹfẹ, eke ne uwa ni gha ye, wa gie uhunmwu gie iran ni rre China. Iran bun mwa na, China, vbe China, vbe Ẹdo rre China, wa bu, i rre Australia, iran vbe bun mwa, wa gie uhunmwu gie iran. Vbene iran dee, wẹ ima miẹn eke ne otọ na ma, vbene iran dee, iran hia. Ẹgọkpa, ẹre nọ vbe America. Mẹ nọ, ẹ ghi hiọn nọ vbe Nigeria. Ẹhẹn. Ẹ ghi hiọn vbe nọ vbe London. Ma miẹn. Wẹ vbe gualọ ne ọ wẹ khin vbe odọ vbe uwa. Ma o, ọ wẹ ne a ma na erhunmwu ne ọ furre gha rre agbọn hia, u ya wẹ ọmwa ni ne ọ ta ẹmwẹ ni, Ẹfẹyi, Kokobiri, u ya wẹ, Ọmọkaro Iyẹkpẹn, wẹ si ọbokhian. Ẹhẹn, all right. Ọ ma o, ma vbe tọ ọghẹe na nẹ, ọ i wa buyọ buyọ, ọ ma i khama ne imẹ i kpa. Oko mwẹ, erriọ do ye ra. Eo, ọ ma i khama ne imẹ wa kpa, ọ i buyọ buyọ. Ehẹn, yan gie ọghe ighe mwẹ na. I, eno yan gie te gha na ma o. I see you too. Yeah, well, I see you, sir. I see you also. But we never were. Eo, ma dẹghe iran, ke mọ ka mwẹ, ka mwẹ ke ọdọ, iran ko, ivbi Ẹdo. Dẹvbo ne uwa na ye, dẹvbo ne uwa hia ye, ọni mẹ ma rẹn vbọ, South Africa, iye Germany, Eo, ọnii mu ukpọn Germany ladian, ẹmwata. Eo, ẹmwata. Ọ wẹ 8:30 now in Germany. Ẹmwata, oge rẹn u khian su odọ. Eo, ma miẹn agbọn ye hẹ. 8:30 vbe odọ, oge rẹn u khian ọ tu vbe odọ. Sonia, hi, ọ bo khian o, Sonia. Eba wẹ desin. De te evbare nọ, iran i fuẹ, iran i rhie oya, iran i gie ẹsu obọ, iran i gie ẹsu obọ. Eo, ne ima ta ẹre na rhiẹnrhiẹn o. Dublin, eo, Izua. Dublin vbe odọ wẹ ye, ọnii ẹvbo ebo na kha. Okay. Ọmọ owa, o, ọbota o, ọbota kọ ọmọ owa, Ken Dave, Edayi, o, wa bo khian o, ọmọ owa kẹkẹ vbe King Eric, Germany, Germany wa kere, oko, Rafiu Italy, erha mẹ, Rafiu Osagie Italy wẹ kere, oko, wa do ma vbene a ye odọ hẹ o. Ireland, Dublin na ye, ẹhẹn. Oh, Neo Victor, wẹ Edo is great. Yes, Edo is great. Let's make Edo great again. Ah! Oh, ọ wẹ na na erhunmwu ne erha ne ọ miẹn igho, Eddie Murphy kevbe Monica. Ọ wẹ na na erhunmwu ne iran, Osanobua, iran wẹ na na erhunmwu ne erha ne ọ miẹn igho, kevbe Dominic ne ọ ta ban. Osanobua lahọ wo, Eddie Murphy kevbe Monica. Emwikemwi ne iran ghi ru, lahọ wo, Osanobua rhie iyobọ ne iran o, lahọ wo, iyobọ ne iran. Ẹgi iran ghi khọn, ẹgi iran ghi gue ẹzọ, ne iran vbe a mwẹ ọfurre, ne iran vbe a mwẹ ẹkuata. Lahọ ne agbọn na vbe ma iran, ma rinmwian iran vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ. Ẹhẹn, wẹ so na ta ẹmwẹ ni, ọ wẹ na na erhunmwu ne iran, ma na rẹn nẹ o. O, ne Osa Uyigue, o, ko yọ. O, Daniela, wẹ so, Becky, ko yọ o. Max Fine, wẹ so. O, wa sa, isẹ, ọ wẹ isẹ, isẹ. Erha mwẹ, uwa wẹ na kpa ẹre na. Iran ehan yan gban, ọ ghi wa ghi mẹ na, oko mwẹ. Iran ehan yan gban, mẹ ne pastor, mẹ ne ọguọmwadia Osanobua, mẹ ne rhuan ọghe Osa, ọghe Jesu. Iran hiọn yan gban vbe nọ, ọ vbe deba ẹre. Ehe, ọkpa rẹ vbe iye eva ẹre na o, oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ. Iye eva ẹre na o, ọ vbe deba ẹre. Iye eva. Wa iye eva, ọ i wa fikọ vbe odọ nọ, I ghi mẹ ọkpa. Uyi wa miẹn o, ọghọ wa miẹn o, ọkpa yan vbe iye eva. Wa gha fe, wa fe ye obọ mu iso. Eo, iyobọ, ivie iyobọ, eo, kọ imẹ, eo, ẹmwata, eo, kọ imẹ, ẹmwata, eva yan ye eva, ẹhẹn, ọ gha re, enẹ yan ye eva, ọ gha re si yi sẹ o, ra, asobọ ye egbe. Ehe, asobọ ye egbe, Oduwa ne Iguezẹmọ, ọ wẹ asobọ ye egbe. Asobọ ye egbe. Ebẹdo rre, mẹ rẹnrẹn ghẹ do gha wẹ iran ru emwi, iran ghi ru ẹe nọ yan gban. Ẹhẹn, ọkpa rrọọ vbe erha mi, ehẹn ya yan ye eva. Erha mi, Ẹdo gha wẹ iran ru emwi, iran ghi ru ẹe yan gban. Ẹhẹn, ọkpa vbe gbẹn vbe ọ wẹ nẹ, ne a vbe na erhunmwu nẹ, ọfuegbe gha rrọọ ne ima ni ivbi Ẹdo. Eo, ne ọfuegbe gha rrọọ ne ima ni ivbi Ẹdo, Osanobua ne udazi. Eo, erhunmwu ne ọ nọ ẹn na, eha, rinmwian ne ọ wanniẹn Osanobua mwa. Ne ọfuegbe gha rrọọ ne ima ni ivbi Ẹdo, la baba. Oghoda nọ gie, ẹgi ma ghi khọn, ẹgi ma ghi gbele egbe ima, ẹgi ma ghi ye egbe ima, ima lahọ wo Osanobua ne erha mwẹ. Gie ọfuegbe gha rrọọ ne ima ni ivbi Ẹdo. Ma ma ru emwi khọ, ma ma rhie miẹn egbe amwẹ, ma ma gbe ọmọ ye uha. Lahọ ghe emwikemwi ne ima ghi ru ne ọ sọnnọ dọ mwa vbe he, lahọ ghe ima mu fua, lahọ ghe ima mu fua, lahọ ghe ẹfo vbe ekhọe eghian ghe ọmwa, ne ima gha ọse, ne ima gha ku, ne ima gha rri evbare kugbe, ne ima gha mu ama si egbe ya ama kugbe, ne ima mu efoto, ne ima gha ye owa egbe, ne ima gha gbe ẹbu, ne ima gha ku. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ. Ọmwa ne ọ na erhunmwu ni, uwẹ ẹse o, ne ọ nọ ẹn wẹ ne a na erhunmwu ne ọfumwegbe gha rrọọ ne ima ni vbiẹ do, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse ne a nọ ẹn, te ọ gba fiangbe uẹ. Emwi ne u ru ne I ya fẹ ne Osanobua gha ru ẹre nuẹn, isẹ, isẹ, ẹhẹn. A miẹn nian, ẹvbo ne ọ ghi mudia fikọ a ghe mwẹ na, a i sẹ ọ gberra ye eva. Ẹhẹn. O, ma dee ozighi zagha. Ena gha ru ọre bun o. I ka rhie ẹre ma wa dẹrriọ, ẹ rre emwa ne ya vbe rhie ẹre ma wa. I ka rhie ẹre ma wa ẹghẹ ne a na suẹn, emwi ne a ru, ọta ne a ta, ọghe Ẹdo, ọghe arre, ọghe ẹmwẹ nunu, ọghe Ẹdo ne a ruẹ, Ẹdo ne a zẹ, Ẹdo ne a gbẹn. Ehia ẹre dee, a i ye ifi emu ugbo hẹn. Ehia ẹre dee, ma ne Ẹdo, Ẹdo ma khian gha zẹ. Ma ghi zẹ vbe ọvbehe, ma ghi zẹ ebo, ma ghi zẹ vbe ọvbehe. Ẹdo ọre isi agbọn, Ẹdo ọre ẹmwata, Ẹdo ọre owa.